Сахалыы ойуулуктары оҥорор дьонтон биирдэстэрэ Анатолий Афанасьев буолар. Кини төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга, үйэлээх үгэһи салгыырга кыһаллар. Эбии үөрэхтээһин педагогун айар үлэтин Екатерина Аммосова сырдатар. Былыыр-былыр Саха сиригэр уот куйаас эрдэҕинэ кырса курдук үп-үрүҥ тураах өндөл халлааҥҥа дааҕыргыыра, онтон уларыйан чох хара буолбута. Дьэ ол хайдах хараарбытын Анатолий Афанасьев саҥа ойуулугар арыйыаҕым. Ахсынньы ыйга ол үлэтин Тооку оҕо каналыгар биэрдэҕинэ салгыы күөх экраҥҥа тахсыаҕа. Онтон үөрэтээччибит үөрэнээччим Самаана Намылова кини туспа хамаандалаах. Ол кинилэр айылҕатын кэннилэрин задниктарын уруһуйдаталаабыттара. Онно өссө композитордаахпыт Дарья Христофорова. Кини музыкатын барытын хоруйааддьар. Тыаһын-ууһун улахан дьоннору бэйэм домашняй студиябар устаталыыбын. Дьэрэкээн көстүүлээх ойуулуктарын толкуйдууругар Анатолий Афанасьев кустуктаммыт оҕо сааһын эргитэн сып-сырдык санааҕа куустарар. Бастакы үлэтэ пластилинынан этэ. Иккис ойуулугун аныгы ньыманан тобулан космонавт Юрий Гагарин киэҥ куйаарга өрө көппүтэ алтуон сылыгар анаабыта. Салгыы олоҥхоҕо тирэҕирбит үлэтин эһээ диэн ааттаан оҕолорго бэлэхтээбитэ. Ньургун Боотур уонна Үрүҥ Уолан кырдьанар дьалларын туһунан диэн эрээр ойуул кэбээтиэр бу кинилэр диэн ханна да инниктэммэт. Ону ол Ньургун Боотур иһиэнин абааһылар уоран илдьэ бараллар. Ону быыһыы барар барарын туһунан. Ону буоллаҕына Муоха диэн сыһыарыыннан оҥорбуппут. Анатолий уйулҕа үөрэхтээҕинэн оҕо кутун-сүрүн тутар албаһы билэр. Оператор быһыытынан устубутун сааһылаан таҥар, сценарийын бэйэтэ суруйар. Ойуулуктар кылгаабыта балтараа мүнүүтэлээхтэр, уһаабыта 13 мүнүүтэҕэ тиийэр. Мичийээнэ диэн ойуулук түөрт сериянан тахсыахтаах, билигин үһүс кэрчигин оҥоро сылдьар. Мичийээнэ диэн ойуулук оҕо аймаҕы үтүөҕэ сирдиир. Манна сүрүн геройдарынан Мичийээнэ уонна кини балта Күннэй буолаллар. Бу ойуулук улуу олоҥхоҕо олоҕурар. Онон түмүгэр Мичийээнэ күүстээх-уохтаах бухатыыр буолан тахсар. Сахалыы сайаҕас саҥа симэлийбэтигэр Анатолий ис сүрэҕиттэн кыһаллан, Сунтаар Кириэстээҕэр куруһуогу ыыппыта. Быйылгыттан Үүнэр көлүөнэ пааркатыгар орто сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин ойуулугу оҥорорго уһуйар. Персонаж хайдах төһө ыйааһыннааҕын, төһө кытаанаҕын, ымнаҕаһын зрительгэ итэҕэтиилээхтик тириэрдиэхтээх. Холобур, уруһуйдьут оҕо ону устубут дуон эп анимацияны, онтон уруһуйдьут оһох оҕо төттөрүтүн анимацияны ордук күүстээхтик хатыан эп. Дьоҕурдаах киһиэхэ саҥаттан саҥа санаа уһуктар. Аны Семен Шишигины кытта патриотическай ис хоһоонноох ойуулугу бэлэмнииллэр. 15 мүнүүтэлээх үлэлэрэ Кыайыы болуоссатыгар баар танка историятын сиһилии кэрэһилиэҕэ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай.